Thengio muno mucoki o ndumwe na Wambui wa Macharia ndiramwamukira wega kuma gicigo kia ubunge kia Naivasha na toria murona thutha wakwa ni ati haha ndugamite ni iria ria Naivasha kana beach ni ya Karagita na muthenya wa umuthi turamurika umenyereri kana ubashiriri wa iria ni tondu ni tuwi iria ria Naivasha ni kihumo kinene muno kia mawira na tutegute mathaa twaranirie na kana tuthie tuigue mawoni ma aria marutaga mawira guku thiini wa iria ria Naivasha kana aria monaga uboco wao kumana na gukorwo ho kwa iria ria Naivasha na tugukorwo tukiaraniria nao imwe kwa imwe. Maretwa mwako ni Kevin Kimani wa Thaba ndi muruti wira guku iria-ini ria Naivasha ndi operator wa gataru kana boat. Guku ni kuria tukoragwo tukiamukira ageni a mithemba mingi kaingi na kaingi especially weekdays na on a weekends na hari gutema itemi kana kugacirithia uikariri mwega wa iria ni tutigagirira he maundu maria matagirire kana ni tugiragiriria maundu maria matagirire ko makihanika guku especially manina wa utheri ni tutigagirira twakuwa ageni na boat indo iria ciothe makuhuthira kana kindu kiria mugeni ukuite athie huthire kiria unconsumable kiria ageni mateaga ni tutigagirira indo icio citinateo nitumagira nacio tugaciga haria ciagirire kaingi na kaingi kiria githukagia iria na kiria gitu affectaga muno ta mwena-ini wa ecotourism ni giko tondu na kaingi na giko ni githukagia kindu twitaga biodiversity icio ni miikarire ya nyamu kana nyoni kana maundu maria makoragwo guku uguo na tukigeria horo wa biodiversity kaingi na kaingi kwi nyoni iria ciukaga ni cithukagia habitat kana haria nyoni cikaraga kana nyamu haria cikaraga kaingi na kaingi wakara accessibility kana haria urathie kuonia mugeni kindu fulani kana nyamu fulani kana nyoni fulani rimwe itironeka riu maundu macio mothe tungigiriria na gutigirira ati gutire giko. Njitagwo John Gitonga wa Ndungu ndi muikari wa Karagita na maundu maria kaingi tukoragwo tukirora iria-ini turita akui aria makoragwo magituma andu mathie rui na ageni kuona nyamu cia rui-ini ri ni tunyitaga itemi nene kugiririria utei wa takataka ta minyore na tugacokeria thirikari ngatho mwena-ini ucio ni kugiririria minyore tondu ni aikagio rui-ini na igakorwo ikigiria thamaki gukorwo cigithie kuria cibati gukorwo igithie tondu minyore ndikoragwo miega ndigi na takataka imwe koguo ni tukoragwo twina dustbins iria-ini riri ria Naivasha na ni tukoragwo tugici-empty na njira iria ibatie. Oroho ni tugiragiriria ageni guita kindu ta njohi maguta iria-ini nigetha thamaki ikahota gukorwo ikibreathe wega nikuo kuhuhia noho tugakorwo tukimarora muno ona ugucia wa thigara rui magite filters icio kuu ni tumagiragia na tugakorwo tugipromote muno uhandi wa miti tondu miti tha ici ni iragwa ni mai tugakorwo tukihanda na ni tukoretwo tukihanda miti mingi muno twita beach ya Karagita. Kwa majina naitwa Eric Ogembo Zimba. Mimi ni mkaaji wa Ziwa Naivasha. Nimekaa Naivasha muda mrefu kidogo. Baba ni mmoja wapo mwenye anategemea Ziwa Naivasha. Upande wa Ziwa Naivasha nategemea upande wa ecotourism na upande wa wale wageni wanakujaga kwa upande wa kununua samaki, labda kuna venye tuna benefit indirectly or directly. So kando na hivyo tunakuwa tunaathiriwa na majani inaitwa water hyacinth. Kando na hizi water hyacinth kuna venye tunahitaji usaidizi upande wa serikali kuensure kwamba hii majani water hyacinth itatolewa aje kwa ziwa, sababu kando na kuwa iko na advantage pia kuna disadvantage, sababu boti zinakwama kwa maji. Sasa ile tuko na wageni tukikuwa upande wa boat riding inakuwa ni kama matope kwa barabara kwa gari. Thengio muno Wambui na mucoki macio no mawoni kana acio ni aruti wira kana andu aria magunikaga na iria riri ria Naivasha magitariria uria magikoragwo makinyita itemi hari ubashiriri wa iria riri undu umwe na maundu maria magikoragwo makiyumiria mari wira-ini kana maundu maria magikoragwo makihinga ubashiriri wa iria no kinyamukira kuma guku gicigo-ini kia ubunge kia Naivasha guku ni kaunti-ini ya Naikuru. Nie nanie njitagwo Ani Ngigi wa Nyamo.